Hey amigos, esta noche viajamos muy alto. No en el sentido que imaginan, sino literalmente a los Andes, donde el aire es tan delgado que cada respiración parece un préstamo. Aquí hace miles de años, los humanos encontraron en una hoja pequeña un pacto secreto con la montaña. Una planta verde que calmaba el hambre, borraba el cansancio y hacía posible lo imposible: sobrevivir. Antes de que los conquistadores trajeran su codicia, antes de que existieran los barcos cargados de plata, ya había un polvo sagrado que definía imperios. No el polvo blanco que el mundo conocería siglos después, sino su ancestro, la hoja de coca. Y sí, hoy contaremos su historia completa, desde el ritual hasta el laboratorio, desde la ofrenda a los dioses hasta las narices de reyes y banqueros. Pero primero, antes de que te acomodes, tómate un momento para darle like al video y suscribirte, solo si de verdad disfrutas lo que hacemos aquí. Cuéntame en los comentarios desde dónde me escuchas y qué hora es allá. Es fascinante ver desde qué rincones del mundo se asoman los soñadores nocturnos. Ahora baja las luces, tal vez enciende un ventilador para ese zumbido suave de fondo, y vamos a dejar que la historia respire sola, entre el viento helado de los Andes. El amanecer comienza con una luz cortante, casi metálica. En los valles altos del altiplano boliviano, donde la tierra es tan árida que parece oxidada, un campesino se inclina sobre un arbusto de hojas verdes y brillantes. El aire es frío, unos 10 grados bajo cero antes de salir el sol, y la escarcha cubre las piedras como una piel de sal. Su respiración se convierte en vapor, y el sonido que rompe el silencio no es más que el roce de las hojas arrancadas una a una. No hay prisa. Cada hoja se trata con respeto, casi con devoción. No son simples plantas, son ofrendas, compañeras, combustible. En este mundo donde la altura roba el aliento, la coca es vida. El campesino toma un pequeño puñado y lo coloca en su chuspa, una bolsa tejida con lana de alpaca teñida con cochinilla. Junto a ella lleva un poco de cal hecha de cenizas de quinoa, porque la hoja sola no basta, necesita un toque alcalino para liberar su poder. El ritual es simple pero exacto, afinado por siglos de necesidad. Mastica despacio, deja que el amargor lo despierte, la boca se adormece, y el cuerpo milagrosamente vuelve a obedecerle. El sol aparece como un filo dorado sobre los picos, y de pronto todo brilla. Las terrazas de cultivo talladas en la roca relucen como escamas de serpiente. Este sistema de muros y canales es más antiguo que cualquier templo. Los antepasados aprendieron que la tierra podía ser esculpida, escalonada, domada sin romperla. La humedad de las nubes baja por los surcos de piedra, y la coca crece donde nada más sobreviviría. Cada planta parece una resistencia silenciosa contra el clima, el hambre y el olvido. En la distancia, los cóndores giran sobre las sombras de los valles, y el eco de un tambor llega desde el pueblo, marcando el ritmo de una jornada que será idéntica a la de ayer, pero vital para seguir vivos. El día avanza lento. El campesino no está solo. Más arriba, un grupo de mujeres hierve agua en ollas negras de barro. Preparan una infusión con hojas secas de coca, maíz tostado y un poco de miel silvestre. Es amarga, espesa pero reconfortante. Este té no se bebe por placer sino por equilibrio. En estas alturas el cuerpo necesita engañar a la fatiga. Las mujeres hablan poco, solo lo necesario. Una de ellas, anciana, canta en quechua una melodía que no tiene principio ni fin, una plegaria que recuerda a los ausentes, a los hijos que bajaron a las minas y nunca volvieron. El vapor sube como incienso, y el aire se llena de ese olor a tierra caliente y hoja verde. A media mañana, los hombres se reúnen en círculo. Cada uno ofrece un puñado de hojas al fuego. No piden fortuna, piden aguante. El chamán, un hombre de rostro curtido y mirada serena, sopla polvo de maíz sobre el humo. Habla con los apús, los espíritus de la montaña. Dice que la coca no pertenece a los humanos,
Es un préstamo divino, un canal para soportar el peso del mundo. Nadie lo contradice. En los Andes, discutir con la montaña es tan inútil como gritar al viento. Cuando el calor se vuelve insoportable, apenas 16 grados centígrados, los hombres bajan hacia los riachuelos para lavar las herramientas. El agua está helada, pero limpia. Sus manos son ásperas, rajadas, teñidas de verde por la savia. A veces mastican más hojas para soportar el cansancio. No es una adicción, es supervivencia. Las venas del cuello se tensan, los ojos arden por el sol, pero siguen. En la ladera opuesta, una mujer tiende al sol las hojas recién recolectadas, las esparce sobre mantas tejidas, las revisa una a una para evitar hongos o manchas. En este gesto cotidiano se esconde el conocimiento acumulado de 1000 generaciones. Sabe cuánto sol basta para secarlas sin romperlas, cuánto viento puede arrastrarlas al abismo. Cada hoja buena es un día más de alimento, una deuda menos con la naturaleza. Por la tarde, los niños regresan de la escuela del pueblo, un edificio de adobe con techo de paja y un mapa del mundo pintado a mano en la pared. Aprenden español y matemáticas, pero también los nombres antiguos de las montañas. La maestra, una mujer joven que llegó desde Cochabamba, enseña a leer en voz alta los decretos del gobierno que prohíben el cultivo en ciertas zonas. Los adultos escuchan desde la puerta, silenciosos. Nadie dice nada, pero todos saben que esas leyes vienen de lejos, de un mundo que nunca respiró este aire. Cuando cae el sol, las sombras se alargan sobre las terrazas, y el viento vuelve a cortar como cuchilla. El fuego se enciende en los hogares, y el olor a papa asada, maíz y hojas secas llena el aire. En el interior de una casa, un niño observa a su padre soplar ceniza sobre un pequeño altar con 3 hojas de coca dispuestas en triángulo. Es una ofrenda mínima, pero perfecta, una para el cuerpo, otra para el espíritu, y otra para la montaña. El niño pregunta por qué siempre 3. El padre sonríe y responde, porque todo lo que vive necesita equilibrio, y la coca nos lo recuerda. A medida que la noche avanza, el cielo se vuelve un espejo de fuego. Las estrellas parecen más cercanas, casi al alcance de la mano. La temperatura cae a -10, y el silencio solo se rompe por el ladrido lejano de un perro o el crujido del hielo bajo los pasos. Dentro de las chozas, el calor se conserva gracias a las brasas que descansan bajo la tierra. Las paredes de adobe retienen el calor como si tuvieran memoria. Afuera el viento sopla como un animal antiguo, pero adentro el tiempo se detiene. El campesino cierra los ojos con el sabor amargo de la coca aún en la lengua. No sueña con dinero ni con poder. Sueña con seguir respirando un día más, un amanecer más en la altura que todo lo pone a prueba. Porque aquí, sobrevivir no es un acto de fuerza sino de fe. El sol asciende sobre el valle del Cusco con la precisión de un dios que nunca llega tarde. El aire vibra con el sonido de flautas de caña y tambores que marcan el inicio del día. No hay reloj, pero cada sombra sabe dónde debe estar. Desde los muros de piedra del templo del Coricancha, los sacerdotes del Inca observan el horizonte con los ojos entrecerrados por el resplandor. En sus manos, las hojas de coca descansan como si fueran un código secreto entre los hombres y el cosmos. No se mastican sin permiso, no se ofrecen sin sentido. Cada hoja, cada pliegue, cada ofrenda tiene una posición exacta en el mapa invisible del mundo que han construido. El imperio del sol no se sostiene con fuerza, sino con equilibrio, y la coca es su eje invisible. El Inca despierta antes de que el sol toque su rostro. La primera ofrenda del día es silenciosa, 3 hojas colocadas sobre una piedra tallada con el símbolo del puma. Una para la Pachamama, la Madre Tierra, otra para el Inti, el sol que da vida, y una tercera para los ancestros que observan desde las montañas. La habitación huele a lana, piedra y humo de copal. Un sirviente le acerca una taza de infusión de coca con miel. No es solo bebida, es preparación espiritual.
Los labios se adormecen con el primer sorbo y el cuerpo parece recordar su propósito. Afuera los mensajeros del imperio, los chasquís, ya esperan con las chuspas colgando al costado cargadas de hojas para resistir los cientos de kilómetros que recorrerán hoy. Cada paso será acompañado por el sabor amargo que engaña al hambre y al cansancio. En el mundo del Inca el cuerpo es una herramienta sagrada que debe mantenerse afinada y la coca es su mejor afinador. En las terrazas que rodean el valle, los agricultores trabajan en filas precisas. Desde la distancia parecen un mosaico de colores, mantos rojos, verdes, azules, amarillos, como si la tierra misma hubiera decidido vestirse de fiesta. Cada familia cultiva una variedad distinta, papas de carne morada, maíz dorado, frijoles rojos y en los rincones más sagrados, arbustos de coca protegidos del viento. La coca no se planta al azar. Se elige el día, la luna, el canto de las aves. Los sacerdotes registran los ciclos en nudos de quipu, cuerdas anudadas que guardan la historia sin necesidad de escritura. Un nudo para la siembra, otro para la cosecha, otro para los tributos que llegarán en hojas secas, cuidadosamente envueltas. Cada provincia del Tahuantinsuyo entrega su parte, y las hojas viajan por caminos de piedra hasta los almacenes del Estado, donde se guardan junto a los granos y las telas como si fueran oro verde. En las ciudades del imperio, los artesanos moldean vasijas y tejidos con una precisión que solo el entrenamiento ritual puede lograr. Muchos mastican coca mientras trabajan, no para embriagarse sino para enfocar la mente. La hoja enseña paciencia, hace que el tiempo se estire. Un alfarero siente cómo su respiración se acompasa con el giro lento de la rueda, y la arcilla se convierte en extensión de su pulso. En otro rincón, una tejedora entrelaza hilos de alpaca teñidos con flores y minerales. Canta una melodía suave que habla de las montañas y los caminos. Su boca apenas se mueve, y el leve bulto de hojas en su mejilla marca el compás. En el imperio del sol, el trabajo no es castigo, es una forma de oración. Y la coca, el hilo invisible que conecta a todos con los dioses del esfuerzo. En la gran plaza del Cusco, un grupo de hombres prepara la ceremonia del Inti Raymi. Han ayunado por días, purificado su cuerpo con baños en agua helada. Al centro, una piedra lisa sostiene una llama dorada. Las sacerdotisas del templo se mueven con pasos lentos, casi flotando. De sus manos cae un polvo verde, hojas molidas que se esparcen al viento. Los tambores marcan el pulso de la tierra, y el aire se llena de un zumbido profundo. Los ancianos reparten hojas a los asistentes. Cada quien recibe 3. Nadie mastica hasta que el Inca lo haga. Cuando el primer rayo toca su rostro, todos levantan la hoja al cielo y murmuran su plegaria. No se escucha un solo grito, solo el sonido del viento y el crujir del fuego. En ese instante, miles de hombres y mujeres sienten que el universo respira con ellos. Es un acto de comunión tan exacto que parece coreografía divina. Mientras tanto, en los templos, los sabios del imperio estudian el efecto de la coca en el cuerpo. No lo llaman química, pero entienden sus propiedades. Saben que calma el hambre, que alivia el dolor, que detiene el mal de altura. Mezclan las hojas con hierbas y resinas para preparar ungüentos que alivian las fracturas o curan las mordeduras de serpiente. En los caminos, los curanderos llevan consigo bolsas de coca como botiquín universal. Cuando un guerrero cae enfermo durante una expedición, se le coloca una hoja sobre la lengua y otra sobre el pecho, para que el espíritu no se desprenda antes de tiempo. Los sacerdotes dicen que la coca no solo sana el cuerpo, sino que enseña al alma a resistir el miedo. Nadie duda de eso. En un imperio construido a más de 3000 metros de altura, el miedo es un huésped constante. Al caer la tarde, el sol tiñe de cobre los muros de piedra. Los mensajeros regresan con los labios agrietados, los ojos ardiendo por la nieve reflejada, pero siguen erguidos. Han cruzado valles, montañas y ríos sin detenerse.
Su secreto no es la fuerza, sino la hoja que mastican lentamente mientras corren. En sus chuspas llevan mensajes, órdenes, regalos y a veces una pequeña bolsa de coca para el gobernador de la siguiente provincia. Cuando entregan su carga, no esperan pago. El honor es servir. Pero cada hoja que mastican es una promesa cumplida, una forma de decir seguiré adelante. En los registros del Estado, se cuenta que algunos chasquís podían recorrer más de 200 kilómetros en un solo día. Ninguna bestia, ningún caballo europeo lograría lo mismo sin la ayuda de esa planta humilde y divina. Por la noche, en las casas del Cusco, la vida cotidiana sigue con ritmo pausado. El fuego arde en los braseros de piedra, y el humo de los tallos secos llena el aire con un olor dulce. Los niños escuchan historias de los ancestros, contadas por los abuelos mientras mastican hojas y soplan ceniza sobre el suelo. Hablan de los dioses que enseñaron a los hombres a sembrar en las laderas, de la serpiente que duerme bajo el lago Titicaca, del jaguar que custodia el paso hacia el otro mundo. En estas historias, la coca es siempre mediadora, un puente entre el cuerpo y el espíritu. Los niños crecen entendiendo que cada hoja que tocan los conecta con algo más grande que ellos, que cada amargor que prueban es también una lección de humildad. El silencio se extiende sobre la ciudad imperial cuando el último fuego se apaga. En los templos, los sacerdotes observan el cielo y anotan mentalmente la posición de las estrellas. En la oscuridad, una línea de humo sube desde el altar del Coricancha. En el interior, el Inca, aún vestido con sus ropajes ceremoniales, mastica una hoja de coca antes de dormir. Sabe que mañana los mensajeros partirán hacia el norte, hacia territorios donde el aire es más denso y los pueblos aún desconocen el poder de la hoja sagrada. Piensa en la fragilidad del equilibrio, en cómo una planta tan pequeña puede sostener a millones. Sus pensamientos se disuelven con el amargor en la lengua, y el sueño llega lento, como una nube sobre la montaña. Afuera, el viento canta entre los muros de piedra. Las hojas secas se arremolinan como espíritus antiguos que nunca se van del todo. Desde las terrazas más altas, los campesinos miran hacia el valle iluminado por la luna. No hay ruido de bestias ni máquinas, solo el murmullo del agua, el eco de un tambor lejano, y el susurro de un pueblo entero que duerme bajo el amparo de su hoja sagrada. Y en ese silencio absoluto, los Andes respiran junto a ellos, como si todo el continente compartiera un solo corazón. El viento del altiplano no entiende de reyes ni de cruzadas. Sopla igual sobre los dioses antiguos y los recién llegados. Pero aquel día, cuando los primeros hombres vestidos de hierro aparecieron en el horizonte, el aire pareció contener la respiración. Venían con caballos, cruces y pólvora, traían el hambre del oro, pero encontrarían otra cosa, un poder que no podían ver. Detrás de ellos, un ejército invisible de hojas verdes esperaba su destino. La coca, que había sostenido imperios y alimentado almas, estaba a punto de volverse servidumbre. Los conquistadores llegaron exhaustos. El aire les quemaba los pulmones, y cada paso era una pelea contra el propio cuerpo. Los cronistas escribirían más tarde que los indios no se cansan jamás. Lo que no comprendían era el secreto que los mantenía de pie. En Potosí, donde el Cerro Rico resplandecía como una promesa, los españoles vieron a los mineros cargar costales de plata desde los túneles sin descanso. No podían entenderlo. Creyeron que era magia o idolatría, y en cierto modo lo era. Los indígenas masticaban coca antes de entrar a la mina, como quien reza antes de descender al infierno. El amargor los mantenía despiertos, el entumecimiento de la boca era su armadura contra el hambre y el miedo. No había pan, ni descanso, ni aire suficiente a 4.800 metros de altura, solo la hoja, la ceniza y la fe. En los registros coloniales se lee que la corona española al principio quiso prohibir la coca. La llamaban hierba del demonio porque los indígenas la usaban en sus rituales.
Pero pronto, los encomenderos descubrieron que sin ella los mineros morían en pocos días. La hoja sagrada se convirtió entonces en herramienta de explotación. Los sacerdotes bendecían los sacos de coca con agua santa y los capataces los repartían como si fueran salario. Cada hombre recibía su ración semanal, medida en puñados, para seguir extrayendo plata que jamás tocaría. Era una economía sostenida por el dolor y la resistencia química. La montaña de Potosí, abierta en cicatrices, se tragaba miles de vidas y devolvía lingotes que cruzaban el Atlántico. En los galeones, junto a las barras de metal, viajaban también hojas secas y semillas, pequeñas y discretas, destinadas a monasterios, boticas y curiosos naturalistas europeos. Las misas se mezclaban con los rituales andinos. En la misma iglesia donde los conquistadores rezaban por su salvación, los mineros escondían hojas en sus bolsillos para ofrecerlas en silencio al cerro antes de cada turno. El tío lo llamaban, el espíritu de la mina, mitad Dios, mitad demonio. Le dejaban cigarrillos y hojas frescas para que no se enojara. Los curas fingían no ver. Sabían que sin esa fe, los hombres no regresarían al día siguiente. Así nació una religión híbrida, hecha de resignación y supervivencia. En ella la coca seguía siendo mediadora, entre el amo y el esclavo, entre el cielo y la tierra, entre el trabajo y la muerte. Los españoles empezaron a comerciar con la hoja. Crearon almacenes donde se pesaban y tasaban los fardos, impuestos incluidos. La hoja sagrada se volvió mercancía, sujeta a diezmos y licencias. En los mercados del Cusco y La Paz, los intermediarios europeos la revendían con márgenes que harían sonreír a un banquero moderno. Pero el valor real no estaba en el oro ni en la plata, sino en lo que la hoja representaba, la capacidad del ser humano de seguir moviéndose, incluso cuando todo lo demás lo detiene. En las haciendas coloniales, los amos europeos empezaron a usarla también. Al principio por curiosidad, después por conveniencia. Decían que calmaba la melancolía, que ayudaba a soportar el mal de altura, que era un regalo del nuevo mundo. No sabían que estaban masticando la historia misma de la resistencia indígena. En los caminos, los arrieros que transportaban la plata hacia la costa también llevaban coca en sus alforjas. Cada paso era acompañado por el sonido del metal contra la piedra, el rechinar de los cascos de las mulas y el suave susurro de las hojas que se movían en las bolsas de lana. En cada posta se compartían las hojas como quien comparte pan. Un gesto pequeño, casi invisible pero profundamente humano. Los hombres se sentaban alrededor del fuego, pasaban la cal y las hojas, contaban historias de espíritus que se escondían en los barrancos. En esas noches heladas, la coca era consuelo, conversación y calor. El comercio de la hoja creció tanto que las autoridades coloniales crearon los cocales reales, plantaciones supervisadas por administradores de la corona. Los mismos que habían prohibido la coca, ahora la protegían como fuente de riqueza. Se cultivaba en los valles húmedos de yungas, donde el clima templado y la neblina constante daban hojas más grandes y suaves. Allí, los indígenas trabajaban descalzos entre la niebla, con los pies hundidos en barro y la piel marcada por las sanguijuelas. Las mujeres cantaban mientras cosechaban, canciones tristes que hablaban de tiempos mejores. Los capataces no entendían la letra, pero les gustaba el ritmo, y a veces pedían que siguieran cantando. Nadie imaginaba que siglos después, esas mismas montañas volverían a oler a coca, pero bajo un nombre muy distinto. En los monasterios de Lima y Sevilla, los frailes experimentaban con la planta. La maceraban en vino, la mezclaban con hierbas europeas, la ofrecían a los enfermos como tónico. En sus cartas, describían sus efectos con admiración: devuelve la energía al fatigado, abre el apetito, despeja la mente. El eco de esas palabras viajaría lejos, inspirando a botánicos, médicos y aventureros. El mito de la hoja milagrosa había cruzado el océano, pero lo que se perdió en el viaje fue su sentido sagrado. En Europa,
La coca ya no sería símbolo de equilibrio, sino de curiosidad científica. Era el comienzo de otra historia, una donde la espiritualidad sería reemplazada por la química. Mientras tanto, en los socavones de Potosí, los hombres seguían descendiendo. Las velas se apagaban por falta de oxígeno, y la oscuridad era tan densa que parecía viva. Un minero viejo, con la cara negra de polvo y lágrimas, mastica sus últimas hojas antes de volver al túnel. Las presiona contra el paladar, deja que el sabor lo abrace. Piensa en su hijo, que quizás un día escapará de esa montaña. Sopla 3 hojas al aire, como su padre le enseñó. Luego toma el pico y sigue cavando, porque en el mundo de los conquistados, rendirse no es opción. Afuera, el viento sigue soplando sobre las minas, como si intentara borrar el sonido del metal golpeando la roca. Pero nada borra el eco de una historia donde la resistencia se mide en hojas, no en armas. A mediados del siglo XIX, los barcos que cruzaban el Atlántico llevaban más que mercancías. En sus bodegas, junto al café y el tabaco, viajaban pequeños cofres con hojas secas de coca, cuidadosamente envueltas en papel encerado. Los científicos europeos las recibían como quien abre un misterio. Para ellos, la planta no era un símbolo ni una ofrenda, era una ecuación pendiente. En los laboratorios de París, Ámsterdam y Leipzig, los hombres de bata blanca molían las hojas, las hervían, las destilaban, buscando atrapar en un frasco lo que los incas habían comprendido con una simple masticada. Lo llamaban el espíritu de la hoja, y estaban dispuestos a diseccionarlo hasta encontrar su alma. En 1859, un joven químico alemán llamado Albert Niemann logró lo que nadie antes. Extrajo un polvo blanco y brillante que bautizó con un nombre elegante, cocaína. Al probarlo en su lengua, notó que adormecía la boca, igual que las hojas verdes de los Andes. Su descubrimiento fue recibido con fascinación. En los cafés de la ciencia, se hablaba de una sustancia que podía curar la fatiga, eliminar el dolor y devolver la vitalidad. Los periódicos lo celebraban como el nuevo milagro del progreso. Lo que los pueblos indígenas habían venerado durante siglos, se convertía de repente en un trofeo de laboratorio. En las vitrinas europeas, la cocaína brillaba bajo la luz como si fuera oro químico. Los médicos comenzaron a experimentar con entusiasmo casi religioso. En París, el doctor Paolo Mantegazza escribió que la coca era la medicina divina de los Andes. En Viena, un joven neurólogo llamado Sigmund Freud publicó un estudio titulado Ivorcoca, en el que describía los efectos eufóricos y analgésicos de la nueva sustancia. Decía que mejoraba el humor, aumentaba la confianza y hacía olvidar el cansancio. También la recomendaba para tratar la depresión y la adicción a la morfina, sin saber que pronto sustituiría un mal por otro aún más profundo. Mientras tanto, en Londres y Nueva York, farmacéuticos y boticarios vendían el polvo como tónico milagroso. Se ofrecía en jarabes, pastillas y vinos. Una copa de Vin Mariani, el vino de coca inventado por el químico Corso Angelo Mariani, prometía energía, creatividad y vigor. Incluso el Papa León XIII concedió una medalla de oro al vino, asegurando que lo ayudaba a soportar sus largas jornadas de oración. En las fábricas de Marsella y Turín, las hojas de coca llegaban en barriles desde los Andes. Se lavaban, se secaban, se trituraban y se mezclaban con alcohol y azúcar. El aroma era dulce, pero su historia era amarga. Cada tonelada representaba el trabajo de miles de campesinos que aún masticaban las hojas para soportar el frío, sin imaginar que sus cosechas alimentarían un imperio farmacéutico. En las etiquetas, los fabricantes pintaban montañas nevadas y rostros sonrientes, símbolos de pureza y energía. La publicidad hablaba de la bebida de los exploradores, el elixir de los pensadores, el tónico de los hombres modernos. Nadie mencionaba a los mineros, ni las manos morenas que cosechaban las hojas bajo el sol de yungas. Europa había tomado la hoja y borrado su alma. Las vitrinas de las boticas se llenaron de frascos con nombres nuevos:
coca cordial, elixir de coca, pastillas de cocaína con hierro, jarabe de coca y cola. El polvo blanco comenzó a colarse en las mansiones y los hospitales. Las damas de sociedad lo usaban para aliviar los nervios. Los soldados lo tomaban antes de marchar al frente. Los médicos lo aplicaban en cirugías oculares, maravillados por su capacidad para adormecer sin dolor. En poco tiempo, la cocaína se convirtió en símbolo del progreso. Era la promesa de una era que creía haber dominado la naturaleza. Pero lo que el laboratorio separó del mito también perdió su equilibrio. En las calles de Londres comenzaron a aparecer hombres que hablaban rápido, dormían poco y reían con los ojos vacíos. En los hospitales de París, algunos pacientes morían con el corazón acelerado y las manos temblorosas. La hoja sagrada había sido reducida a una molécula, y el alma había quedado fuera de la ecuación. En los Andes las noticias llegaban lentamente. Los curanderos escuchaban rumores sobre una poción blanca que los europeos usaban para curar y divertirse. Algunos reían, otros se inquietaban. Han robado la sombra de la hoja, decían. En los pueblos la coca seguía cumpliendo su papel: sostener al campesino, calmar al enfermo, acompañar al viajero. Pero el equilibrio estaba cambiando. Por primera vez la planta era vista desde fuera como recurso, no como vínculo. La ciencia había abierto una puerta que no podría cerrarse. Los laboratorios siguieron perfeccionando la sustancia. En Suiza, el químico Albert Burroughs comenzó a venderla en polvo bajo la marca Merck, con garantía de pureza absoluta. En América del Norte, la fascinación cruzó el océano. Un farmacéutico de Atlanta, llamado John Pemberton, veterano de guerra y adicto a la morfina, probó mezclar el extracto de coca con jarabe de nuez de cola, azúcar y agua carbonatada. Lo llamó Coca-Cola. Al principio lo vendía como medicina para el dolor de cabeza y el cansancio. En los anuncios, prometía vitalidad instantánea y serenidad del espíritu. Nadie sabía que aquella bebida inocente se convertiría en uno de los símbolos más poderosos del siglo XX. El mito andino había llegado sin quererlo a las fuentes de soda. El siglo XIX terminó con una paradoja. Lo que nació como ritual de resistencia se había convertido en producto de consumo global. Las farmacias de Berlín, Boston y Buenos Aires vendían cocaína como quien vende azúcar. Los artistas la usaban para escribir más rápido, los médicos para operar con precisión, los ricos para escapar del aburrimiento. Pero bajo la superficie, algo se agrietaba. Los cuerpos comenzaban a fallar, los ojos se hundían, las noches se alargaban, las mentes se quebraban. La sustancia que prometía claridad traía consigo una sombra. En los informes médicos se hablaba de fatiga nerviosa, paranoia y síndrome del eufórico caído. La hoja que alguna vez enseñó equilibrio convertida en polvo, enseñaba exceso. Al caer la noche sobre Europa industrial, las luces de gas iluminaban los frascos alineados en los estantes de las farmacias. Cada uno contenía una pequeña porción del espíritu de los Andes, destilado, refinado y despojado de su historia. Afuera, el viento soplaba sobre los bulevares con el mismo frío que alguna vez acarició las montañas del Cusco. En los hogares, la gente dormía tranquila, creyendo que el progreso era eterno. Nadie sospechaba que aquel polvo blanco, brillante y puro, acabaría corrompiendo no solo cuerpos, sino dinastías enteras. París despierta con una neblina suave, olor a carbón húmedo y campanas que suenan desde Notre Dame. Es 1885, y la ciudad vive un sueño químico. Los cafés hierven de conversaciones sobre electricidad, sobre locomotoras, sobre progreso. En las mesas, los artistas y los doctores beben un vino oscuro que promete lo imposible. Energía sin cansancio, alegría sin motivo, lucidez sin culpa. Se llama Vin Mariani, el vino de coca, y se ha convertido en la bebida favorita de una Europa agotada por su propio ingenio. Las etiquetas doradas muestran rostros sonrientes y montañas lejanas.
Nadie sabe dónde queda el altiplano boliviano, pero todos quieren probar su magia. Angelo Mariani, el químico corso que inventó la bebida, camina entre botellas alineadas como soldados. Cada una contiene una parte del mundo que conquistó sin espadas, hojas de coca maceradas en vino de Burdeos, azúcar y la promesa de bienestar. Su laboratorio huele a frutas fermentadas y alcohol medicinal. En las paredes, cartas firmadas por presidentes, reyes y papas agradeciendo su elixir. León XIII lo recomienda públicamente, asegurando que una copa al día fortalece el cuerpo y eleva el espíritu. Sarah Bernhardt, la actriz más famosa del siglo, lo bebe antes de subir al escenario. Thomas Edison lo toma durante sus noches de invención. En las fiestas de la aristocracia parisina, el vino de coca corre como un río. Es el nuevo sacramento de una era que ha sustituido los dioses por la ciencia. En los bares de Londres, los médicos discuten sobre los efectos de la cocaína. Algunos la llaman el tónico del alma, otros advierten que puede volverse tirana. Pero nadie quiere escuchar malas noticias en tiempos de euforia. Los imperios coloniales están en su punto más alto. Desde la India hasta el Congo, Europa extrae recursos, vidas y secretos. Las fábricas no descansan. Los obreros duermen poco, los soldados marchan bajo soles ajenos. La cocaína llega como redención. Promete aliviar la fatiga del poder. Los doctores la recetan a ministros, generales y damas nerviosas. Se presenta en cápsulas, caramelos, cigarrillos, cremas para la piel y hasta en gotas para los ojos. En los anuncios de los periódicos se leen frases como contra el abatimiento del espíritu o para el cansancio de la civilización moderna. Nadie sospecha que esa misma civilización está fabricando su propio veneno. En Viena, un joven Sigmund Freud escribe con entusiasmo a su prometida sobre sus experimentos con la sustancia. He tomado cocaína varias veces, le confiesa, y me siento maravillado por la claridad mental que produce. La recomienda a sus pacientes y a sus amigos músicos, convencido de que abre las puertas de la mente. Pero pronto verá los primeros rastros del exceso. Uno de sus colegas, el doctor Fleischl von Marxow, adicto a la morfina, empieza a inyectarse cocaína para desintoxicarse. Al principio ríe, luego delira, después se consume. Freud observa en silencio y anota sus síntomas, sin saber que acaba de descubrir la naturaleza del deseo humano, aquello que promete libertad y termina convirtiéndose en prisión. Mientras tanto, en los salones de Europa, la cocaína se convierte en un símbolo de modernidad. Las revistas femeninas recomiendan el polvo de los artistas como remedio para la tristeza y la migraña. Las casas de moda crean estuches de plata para guardarlo discretamente. En los teatros, los músicos de orquesta la usan para resistir largas funciones. Los poetas la adoran por su capacidad de estirar las noches. Nadie duerme, todos brillan. En los banquetes, los hombres brindan por la ciencia, por la electricidad y por la nueva droga que promete eternidad. Pero bajo las lámparas de gas, los rostros comienzan a mostrar un brillo extraño, un destello hueco en los ojos. El sueño del progreso se convierte, lentamente, en insomnio. En América, el eco de la euforia llega en barcos cargados de toneles. Los boticarios de Nueva York venden elixir de coca y cola como medicina para el agotamiento. En los campos del sur, los obreros negros mastican hojas para soportar las jornadas de sol. En las ciudades del norte, los ejecutivos descubren que unas gotas de tónico los hacen trabajar sin descanso. La energía se convierte en religión y la cocaína en su hostia blanca. En los despachos, los médicos hablan de productividad, en los cafés, los artistas de inspiración. Nadie habla de dependencia ni de soledad. Es una época en que la humanidad confunde movimiento con sentido. El siglo avanza y los imperios envejecen. Las guerras coloniales agotan a Europa,
Los obreros se rebelan, los intelectuales escriben manifiestos que nadie quiere leer. En las trincheras de la Guerra de los Bóeres, los soldados británicos usan cocaína líquida para mantenerse despiertos durante las guardias. En los hospitales de campaña, los médicos aplican inyecciones para calmar el dolor. En las fábricas de Lyon y Marsella, las mujeres que preparan los tónicos empiezan a enfermar. Tosen, tiemblan, se les cae el cabello, nadie las escucha. En los periódicos aún se celebra el milagro de la ciencia. La cocaína es el lubricante invisible del mundo moderno, acelera, disimula, sostiene, pero en el silencio de los dormitorios, cada dosis deja un vacío que ningún vino puede llenar. En París, Angelo Mariani envejece rodeado de diplomas y botellas vacías. Observa su retrato junto al del Papa y sonríe con cansancio. No fue un criminal ni un santo, solo un hombre que creyó en el poder de una planta y lo ofreció al mundo con la mejor de las intenciones. No podía saber que su elixir, símbolo de vitalidad, se transformaría en adicción y violencia. Afuera, la lluvia cae sobre los bulevares, lavando los carteles que aún prometen fuerza para los débiles. Dentro de su taller, el vino de coca se oxida en silencio, mientras el nuevo siglo se aproxima con su propia fiebre. El amanecer del siglo XX trae un cambio de tono. Los imperios que dominaron el planeta empiezan a mostrar grietas. Las calles se llenan de obreros sin trabajo, los ejércitos regresan con heridas invisibles, las naciones buscan sentido en medio del ruido. En los cafés donde antes se brindaba por el progreso, ahora se bebe para olvidar. La cocaína, que fue símbolo de elegancia, se convierte en secreto. Los médicos hablan de uso indebido, los gobiernos comienzan a legislar. El polvo que dio alas a una era se vuelve sombra, pero su historia apenas comienza. En los sótanos de las ciudades, entre partituras, recetas médicas y botellas vacías, algo se prepara para resurgir con otro nombre y otro rostro. Lo que fue vino y ciencia, pronto será negocio y guerra. En el sur de los Estados Unidos, el verano de 1886 huele a serrín, tabaco y azúcar derretida. En una botica de Atlanta, un farmacéutico de barba gris mezcla líquidos en un recipiente de vidrio. Se llama John Steve Pemberton. Ha sido soldado en la guerra civil, herido por una espada, y desde entonces arrastra un dolor constante en la espalda. Como muchos veteranos, es adicto a la morfina, pero busca una cura que le devuelva la claridad. En el mostrador hay frascos de vidrio etiquetados con letras desvaídas, extracto de nuez de cola, jarabe de lima, azúcar y un polvo blanco importado de Francia. Pemberton agita la mezcla con una varilla de cristal y la observa espumar. No lo sabe todavía, pero está a punto de inventar un símbolo del siglo XX: Coca-Cola, una bebida que nacerá como medicina y terminará como mito. El primer sorbo tiene un sabor extraño, una mezcla entre vino, almíbar y remedio. Pemberton anota en su cuaderno: efecto estimulante, refrescante, sin resaca. En su pequeño local, la gente comienza a probarla. Los obreros llegan al final del día, los comerciantes se sientan junto al ventilador, las damas de sombrero fino murmuran que aquella bebida da buen humor. Cada vaso cuesta 5 centavos. El farmacéutico sonríe, creyendo haber encontrado una alternativa al dolor y al tedio. No menciona el ingrediente secreto que da vitalidad. En su fórmula, la cocaína es apenas una gota en el océano, pero suficiente para hacer sentir al cuerpo más ligero, al corazón más rápido, al alma menos triste. En las calles polvorientas de Georgia, la bebida se convierte en tema de conversación. Los niños piden sorbos, los adultos la recomiendan. En una época en que el país busca una identidad después de la guerra, el sabor dulce y la burbuja prometen algo nuevo: esperanza embotellada. Los años siguientes son una espiral de éxito. La bebida pasa de botica en botica, de mano en mano, hasta que un empresario llamado Asa Candler compra la fórmula y decide industrializarla. Cambia el vino por jarabe,
Reduce el extracto de coca pero lo conserva lo suficiente para mantener el brillo en la mirada de quien la bebe. Los anuncios inundan los periódicos, la bebida que refresca estimula y alegra. La botella con su forma curva y color ámbar se convierte en un amuleto moderno. En las ferias, la gente hace fila para probarla. En los anuncios, sonríen familias enteras, soldados, secretarias, deportistas. La burbuja del sueño americano empieza a tomar forma. Detrás de cada sorbo, sin embargo, sigue latiendo un secreto químico que la ciencia apenas empieza a comprender. Mientras tanto, el país cambia. Las ciudades crecen, los ferrocarriles cruzan desiertos, los rascacielos se levantan hacia un cielo cada vez más contaminado. Los trabajadores necesitan energía, los empresarios buscan productividad, los consumidores quieren alivio inmediato. La cocaína, antes exclusiva de laboratorios y salones elegantes, se democratiza. Se venden cigarrillos, pomadas, tónicos, chicles. En Nueva York, los bares ofrecen champaña de cocaína para la élite, mientras los médicos rurales la recetan a amas de casa para el cansancio femenino. En los barrios pobres, aparece en polvo suelto, sin etiqueta ni instrucción. En las esquinas, algunos la inhalan directamente, sintiendo por unos segundos la ilusión de ser invencibles. El polvo blanco deja de ser símbolo de ciencia para volverse refugio de quienes no tienen otro escape. A principios del siglo XX, los periódicos comienzan a alarmarse. Publican historias sobre trabajadores que pierden el juicio, músicos que tocan hasta sangrar, mujeres que ríen sin motivo y luego lloran sin descanso. Los moralistas lo llaman la peste blanca. Los gobiernos empiezan a regular. En 1903, Coca-Cola elimina oficialmente la cocaína de su fórmula, reemplazándola con hojas descocainizadas. Pero el mito ya está en el aire. La bebida mantiene su nombre, su energía y su misterio. En los barrios, los jóvenes siguen buscando el polvo original, el que prometía olvidar la fatiga. Las boticas lo venden bajo mostrador. En los clubes de jazz de Nueva Orleans, los músicos soplan sus trompetas con los ojos cerrados, flotando en un ritmo que parece eterno. El sonido es nuevo, febril, moderno. La cocaína se convierte en musa invisible del jazz y del pecado. Las fábricas no paran. El progreso necesita combustible, y la humanidad lo busca en frascos. En las trincheras de la Primera Guerra Mundial, los soldados ingleses reciben tabletas de cocaína mezcladas con heroína, llamadas tablas de coraje. Se distribuyen millones. En los informes médicos, los oficiales anotan que los hombres marchan más rápido, disparan más firmes y duermen menos. Ninguno menciona las noches posteriores, cuando los ojos se abren sin poder cerrarse y el corazón late como un tambor desbocado. El siglo XX ha comenzado a vivir acelerado. La cocaína, en sus múltiples formas, es su metrónomo invisible. En los años 20, el polvo reaparece en las fiestas de Nueva York. Los rascacielos se iluminan, el dinero fluye, las botellas estallan en espuma dorada. En los salones del Harlem Renaissance, la música suena más rápida, los cuerpos se mueven más cerca, el humo dibuja fantasmas en el aire. Los poetas escriben sobre la velocidad, sobre la juventud que no duerme. En los callejones, los traficantes aprenden una nueva palabra: negocio. Lo que antes era medicina y arte se convierte en comercio clandestino. La prohibición del alcohol solo aumenta la demanda. En sótanos húmedos, hombres en trajes baratos empaquetan polvo en sobres y lo venden a la luz de lámparas rojas. Los consumidores no piensan en historia, ni en química, ni en los Andes, solo en esa sensación efímera de control sobre un mundo que se mueve demasiado rápido. Coca-Cola, mientras tanto, se expande sin límite. Ya no contiene cocaína, pero conserva el mito de la energía. En los anuncios, el líquido marrón brilla bajo el sol. Soldados en el Pacífico, estudiantes en las universidades, familias en los cines, todos comparten la misma sonrisa gaseosa. La bebida deja de ser un remedio
y se convierte en identidad nacional. Su fórmula, guardada bajo llave, sigue evocando el secreto. El país que alguna vez bebió vino de coca, ahora vende felicidad embotellada. En los cines, en los desfiles, en los estadios, la marca roja brilla como una bandera. Nadie recuerda que el sueño comenzó en un laboratorio de dolor. El polvo blanco, en cambio, se esconde, espera. Ya no es elegante ni científico. Vive en los callejones, viaja en barcos, cruza fronteras. Y aunque los gobiernos la prohíben, la demanda crece. La promesa sigue siendo la misma: fuerza, euforia, escape. Lo que cambia es el precio. En el horizonte del siglo, el sonido de una hélice reemplazará al de la varilla de cristal. Los nuevos traficantes no usarán bata, sino armas, y el polvo que nació entre hojas sagradas volverá a teñirse de sangre. El sueño americano burbujeante pronto se convertirá en pesadilla global. Las luces de los años 20 se apagan con un golpe seco. La Gran Depresión cae sobre Estados Unidos como una nevada sin fin. Las fábricas cierran, las ciudades se vacían, y los sueños que burbujeaban en las botellas de soda se enfrían en el polvo del desempleo. En los callejones, los anuncios que prometían energía para todos se oxidan. La gente ya no busca productividad, busca olvido. Y el olvido, como siempre, se vende caro. La cocaína, aquella sustancia brillante que los médicos consideraban milagrosa, se desliza hacia la sombra. Deja los salones y los hospitales y entra en los barrios donde el progreso no llegó. Su brillo blanco se mezcla con el gris del hambre. En Harlem, el jazz todavía late, pero el tono ha cambiado. Los músicos tocan con un cansancio dulce, como si cada nota fuera un recuerdo que se deshace. Las fiestas de medianoche siguen, pero la alegría se ha vuelto urgencia. En los baños traseros, los artistas comparten pequeños envoltorios de papel. Nadie lo llama adicción, se llama ritmo, inspiración, alivio. La música vibra más rápido. Los cuerpos se mueven con hambre de algo que no se puede nombrar. La cocaína, musa y verdugo, baila entre los saxofones. La ciudad brilla de noche y se marchita de día. El paraíso químico de los laboratorios se ha transformado en un refugio sucio, donde la euforia dura lo que una canción. Los periódicos comienzan a hablar de vicios modernos. Los médicos cambian de discurso. Lo que antes era ciencia, ahora es pecado. La cocaína se asocia con criminalidad, con decadencia, con peligro racial. Los mismos doctores que la recetaron en pastillas escriben tratados sobre su inmoralidad. Las leyes se endurecen. En 1919, el Congreso estadounidense aprueba la Ley Harrison, que prohíbe la venta libre de narcóticos. En 1920, la prohibición del alcohol empuja aún más el consumo clandestino. La droga se esconde, pero no desaparece. Los traficantes aprenden a moverse entre sombras, a mezclarla con azúcar, harina, cualquier cosa que engañe a los sentidos. Lo que fue símbolo de ciencia se vuelve contrabando. Lo que fue medicina se convierte en crimen. En América Latina, las plantaciones de coca siguen vivas, indiferentes a las leyes del norte. En los valles húmedos de Bolivia y Perú, los campesinos siguen masticando hojas para soportar el trabajo. No hay pecado ni adicción, solo costumbre. Pero los intermediarios cambian. Hombres con trajes blancos comienzan a comprar cosechas enteras. Dicen que es para uso farmacéutico, pero las hojas desaparecen en rutas nuevas hacia el Caribe, hacia Nueva York, hacia Europa. La coca vuelve a viajar en barcos, pero ya no lleva etiquetas de vino ni sellos de laboratorio. Va escondida en sacos de café, en cargamentos de banano, en las entrañas del comercio global. El polvo ha encontrado su nueva forma de existir, invisible, rentable, eterno. Durante la Segunda Guerra Mundial, los ejércitos redescubren el poder de los estimulantes. Las tropas alemanas marchan bajo pastillas de pervitina, las fuerzas aliadas distribuyen anfetaminas y algunos laboratorios producen cocaína para cirugías de emergencia.
Es la paradoja del progreso. El mismo químico que destruye cuerpos en los barrios pobres salva vidas en los campos de batalla. La humanidad usa la ciencia como espejo, y el reflejo cambia según la necesidad. Después de la guerra, los soldados regresan con heridas invisibles, insomnio, ansiedad. Buscan alivio donde siempre lo han buscado, en frascos, en polvo, en promesas. El ciclo continúa. Los años 50 traen televisión, autos y nuevos sueños. La cocaína queda relegada a los márgenes, sustituida por pastillas legales, tranquilizantes con nombres elegantes. Pero debajo de esa calma de suburbio, el polvo espera. En los años 60, los jóvenes descubren que el control no satisface. Buscan expansión, psicodelia, conciencia. El movimiento hippie abraza la marihuana y el LSD, pero en las fiestas privadas de Hollywood y Wall Street, otro polvo resucita. Es más caro, más exclusivo, más limpio. Se aspira con discreción sobre espejos, se comparte con risas de cristal. No es droga, dicen. Es inspiración. La historia vuelve a repetirse con otro rostro y el mismo vacío. En los 70, el tráfico cambia de escala. Lo que antes era contrabando artesanal se convierte en industria. En las selvas de Colombia y Bolivia, laboratorios clandestinos procesan toneladas de hoja en base de coca. Los químicos aprenden a refinarla con queroseno y ácido sulfúrico. El olor es insoportable, pero el negocio florece. Los pilotos de avionetas despegan de pistas improvisadas al amanecer, cruzan selvas, mares y fronteras con cargamentos que valen más que el oro. En los suburbios de Miami, los distribuidores viven como reyes. En Nueva York, los clubes nocturnos resplandecen de euforia artificial. El polvo ha conquistado el sueño americano desde abajo, disfrazado de éxito. En las portadas de revistas, las modelos sonríen con ojos dilatados. En los baños de las discotecas, los ejecutivos negocian sobre líneas blancas. El paraíso químico ha vuelto, pero ahora pertenece al mercado. Con la abundancia llega el colapso. A finales de los 70, los hospitales reportan corazones reventados, psicosis, sobredosis. En los barrios, la droga barata conocida como crack se extiende como incendio. Pequeños cristales que se fuman, que prometen segundos de gloria y horas de ruina. Las familias se desintegran, las calles se militarizan. La guerra contra las drogas comienza, pero no es una guerra contra la sustancia, sino contra los pobres. Las cárceles se llenan de cuerpos negros y latinos, mientras los clubes de lujo siguen sonando con la misma música de fondo. El infierno social está servido. Lo que alguna vez fue ofrenda a los dioses se ha convertido en arma política. Y aún así, en los Andes, los campesinos siguen cultivando la hoja verde. La mastican al amanecer, ofrecen 3 hojas al viento, agradecen a la Pachamama. Su mundo no ha cambiado. La coca sigue siendo alivio, alimento, conexión. Solo allá arriba, en el silencio de las montañas, la historia conserva su equilibrio. Todo lo demás, desde las fábricas europeas hasta las calles de Nueva York, son solo versiones distorsionadas del mismo deseo, escapar del cansancio, del miedo, del vacío. La cocaína, espejo brillante de la ambición humana, muestra en cada época la misma imagen, la de un ser que busca volar sin recordar que nació para caminar. El amanecer sobre Medellín tiene un brillo metálico, un resplandor de neón mezclado con el humo de los motores. Es la década de 1980, y la ciudad despierta con una respiración nerviosa. Los cerros están cubiertos de casas de ladrillo sin revocar, donde la vida se construye a pulso. En los patios se oyen gallos, radios encendidos, motores que rugen en la distancia. Entre ese paisaje cotidiano, un nuevo olor domina el aire, gasolina, acetona, queroseno. No viene de las fábricas, sino de laboratorios ocultos en la selva.
Allí, en el corazón húmedo de Colombia, nace el polvo que cambiará la economía del mundo, el polvo que los imperios científicos domesticaron y que ahora regresa convertido en imperio por sí mismo. Los hombres que lo controlan no son químicos ni médicos. Son campesinos que aprendieron a mezclar químicos por instinto, pilotos que vuelan sin mapas, contadores que lavan dinero con la precisión de un cirujano. Y al centro de todo, un nombre que el mundo aprenderá a pronunciar con miedo y fascinación: Pablo Escobar, hijo de un agricultor y una maestra, con sonrisa de barrio y mirada de tiburón. Su historia parece escrita por la ambición misma. Comenzó vendiendo cigarrillos de contrabando y terminó manejando una fortuna que rivalizaba con la de naciones enteras. Desde su hacienda Nápoles, con zoológico, pistas de aterrizaje y lagos artificiales, Escobar controla una red que transporta toneladas de cocaína desde las selvas de Putumayo hasta las calles de Miami. En su mundo la violencia no es excepción sino lenguaje. Cada kilo que cruza la frontera vale más que el oro. Los aviones despegan al amanecer, vuelan bajo los radares, dejan caer sus cargamentos sobre las playas del Caribe o los desiertos de México. En la oscuridad, las luces de las avionetas parecen luciérnagas sobre un mapa de corrupción. En los barrios pobres de Colombia, el dinero fluye como nunca. Surgen casas de 3 pisos, autos nuevos, fiestas interminables. La gente llama a Escobar Robin Hood, paisa, porque construye canchas de fútbol, entrega comida, paga escuelas. Pero ese mismo dinero compra balas, jueces, policías, ministros. El país se parte en dos, quienes lo temen y quienes le deben algo. En los noticieros, las explosiones se vuelven rutina. Un coche bomba, un secuestro, una amenaza. La cocaína ya no es sustancia, es sistema. En los Estados Unidos, la crisis del crack convierte el miedo en política. Los barrios afroamericanos se llenan de humo. Las cárceles se llenan de cuerpos. En la televisión, los políticos prometen mano dura. La guerra contra las drogas se convierte en un espectáculo moral. Los helicópteros sobrevuelan la selva colombiana rociando químicos que destruyen cultivos, pero también aldeas. Las montañas verdes se vuelven grises, el agua se contamina, los campesinos migran. Lo que antes era economía de supervivencia se transforma en guerra sin final. Los carteles responden con fuego. Los asesinatos de jueces, periodistas y candidatos presidenciales llenan los titulares. La cocaína se convierte en palabra prohibida y omnipresente. Todo el mundo la consume, nadie la admite. En medio del caos, surge una nueva generación de traficantes, más discretos, más calculadores. El cartel de Cali prefiere los trajes de lino y los contratos legales. Son empresarios de la sombra. Mientras Escobar construye su reino con sangre, ellos levantan un imperio invisible, moviendo dinero entre bancos suizos y empresas fantasma. Las fiestas son más silenciosas, las armas más caras, las sonrisas más falsas. Controlan casi el 80% del tráfico mundial. Desde las montañas de Cauca hasta los muelles de Florida, su red se extiende como una telaraña de lujo y miedo. Pero el poder absoluto no dura. Las agencias estadounidenses financian operaciones encubiertas, los gobiernos locales negocian, traicionan, ejecutan. El sonido de los helicópteros se vuelve la banda sonora de una década. Mientras tanto, en las ciudades del norte, la cocaína deja de ser tabú. En los clubes de Manhattan, los banqueros la inhalan sobre mesas de mármol, los artistas la esnifan como símbolo de éxito. No es droga, dicen, es estilo de vida. La misma sustancia que destruye comunidades enteras se celebra en las portadas de revistas de moda. El polvo se convierte en accesorio. Los cárteles lo saben y adaptan el marketing sin decir palabra: el embalaje, las rutas, el precio. La globalización ha encontrado su musa blanca. El comercio más rentable del planeta no cotiza en bolsa, pero financia campañas, guerras, revoluciones.
En las montañas del sur, los campesinos siguen siendo el primer eslabón. Por cada kilo exportado, ellos reciben apenas unas monedas. Viven bajo el sonido constante de helicópteros y la amenaza de los paramilitares. En sus chozas de madera, aún mastican hojas para soportar el frío y el hambre. El círculo se ha cerrado. Lo que fue medicina se convirtió en mercancía. Lo que fue alivio en castigo. Las hojas que una vez ofrecieron equilibrio ahora financian un desequilibrio planetario. En las fronteras, los cuerpos se acumulan como estadísticas y las tumbas anónimas florecen con la misma constancia que los arbustos de coca. A principios de los años 90, el mundo mira por televisión la caída de Pablo Escobar. Su cuerpo yace sobre un tejado en Medellín, rodeado de soldados. El hombre que desafió a un estado entero muere descalzo con un teléfono en la mano. Su historia termina como todas las historias que nacen del exceso, rápido, violento, inevitable. Pero su muerte no detiene nada. Los cargamentos siguen saliendo, los laboratorios siguen funcionando, los dólares siguen entrando. La cocaína ha dejado de tener rostro. Ya no pertenece a un hombre ni a un país. Es una institución global, tan estable como el sistema financiero que la combate con una mano y la tolera con la otra. En la madrugada, los camiones cargados de hojas avanzan por carreteras sin nombre. En la radio suenan noticias de política, deportes, asesinatos. El conductor mastica coca para no dormirse. En los pueblos por donde pasa, los niños juegan al fútbol con una pelota vieja, algunos con camisetas regaladas por los mismos hombres que controlan la región. En el aire, el olor a gasolina y tierra mojada se mezcla con el humo de los hornos clandestinos. La luna ilumina los rostros de los que trabajan de noche, los que mezclan químicos con las manos desnudas, los que sueñan con escapar y los que ya no recuerdan cómo era vivir sin miedo. En el fondo, solo queda una verdad: el polvo nunca duerme. Y mientras el mundo intenta olvidar, la historia de la cocaína continúa escribiéndose sola, con sangre, con billetes, con silencio. La madrugada en Cali tiene un silencio pesado, casi elegante. Las luces de los clubes aún parpadean. Los taxis se arrastran por avenidas húmedas y los gallos cantan en los barrios donde el amanecer llega sin promesas. Es 1993, y Colombia vive entre dos mundos, uno hecho de miedo, otro de lujo. Tras la muerte de Escobar, el país respira, pero solo un poco. En la sombra, otros hombres han tomado su lugar, vestidos con trajes de lino, relojes suizos y una sonrisa de empresario. Ya no necesitan exhibir poder con sangre, lo hacen con dinero. Su emblema no es la violencia sino la organización. Su nombre es el Cartel de Cali. Los Rodríguez Orejuela y José Santa Cruz Londoño son los nuevos arquitectos del narcotráfico. No levantan imperios con dinamita, sino con números. En lugar de bombas, usan bancos. En lugar de sicarios, contadores. Su negocio es tan vasto que sus cifras superan el presupuesto nacional. Exportan toneladas de cocaína con precisión logística, controlando rutas desde los valles del Cauca hasta los puertos del Caribe. Cada envío es una operación quirúrgica. Los aviones despegan en silencio, los barcos viajan bajo banderas extranjeras, los intermediarios hablan en códigos que suenan a inocentes transacciones comerciales. La droga se mueve disfrazada de banano, cemento o harina. Nadie pregunta. Nadie quiere saber. A diferencia de Escobar, los jefes de Cali evitan los titulares. Patrocinan equipos de fútbol, invierten en hospitales, donan a campañas políticas. En los cafés del centro se comenta que Cali es la ciudad más limpia de Colombia. Y lo es, pero no por falta de crimen, sino porque el dinero sucio se ha lavado con tanto cuidado que brilla. Las calles se llenan de autos nuevos, las universidades de becas, las noches de música tropical y champaña importada. La ciudad vive una ilusión de progreso, sostenida por una economía clandestina que todos sospechan y nadie confronta. La cocaína ya no se esconde en laboratorios selváticos, sino en balances financieros,
cuentas suizas y contratos públicos. Es el nuevo rostro del narcotráfico, discreto, sofisticado y profundamente infiltrado. En los salones del poder, los narcos asisten a cenas con ministros, jueces y empresarios. Las esposas lucen vestidos italianos. Los hijos estudian en Estados Unidos. Todo parece normal, incluso respetable. Pero bajo la superficie, las alianzas se fracturan. La rivalidad con los remanentes del cartel de Medellín genera una guerra silenciosa. Las balas viajan sin firma, los cadáveres aparecen en carreteras solitarias. Los periódicos hablan de ajustes de cuentas, como si fueran accidentes del destino. En los barrios bajos, la gente murmura que los de arriba viven en otro país. Y quizás sea cierto, uno de aire acondicionado, cuentas offshore y pasaportes diplomáticos. En las laderas, los campesinos siguen cultivando las mismas hojas verdes, sin saber que su trabajo alimenta imperios invisibles. La estructura del cartel se sostiene sobre una red de complicidades. Policías que cierran los ojos, funcionarios que firman sin leer, empresarios que invierten sin preguntar. Todo el mundo participa, consciente o no. El dinero circula por canales legales, disfrazado de exportaciones, de donaciones, de préstamos. Cada dólar lavado es una semilla de corrupción que germina en silencio. Cali se vuelve un laboratorio de poder, donde la moral se mide en porcentajes y la ley se negocia en cenas privadas. Pero incluso los imperios que operan con precisión matemática olvidan una regla: nada ilegal permanece eterno cuando el poder cambia de manos. En 1995, los periódicos anuncian una serie de capturas que estremecen al país. La policía, presionada por Estados Unidos, lanza la Operación Milenio. Los hombres de corbata comienzan a caer. Las cámaras de televisión graban el momento en que los hermanos Rodríguez Orejuela son arrestados en apartamentos de lujo. En sus ropas no hay sangre, solo perfume caro. En sus casas, los agentes encuentran documentos, cheques, listas de pagos a políticos. El mito del cartel impecable se desmorona con discreción. El país mira incrédulo cómo los señores del orden financiero son esposados como delincuentes comunes. Pero en los pasillos de la justicia, muchos saben que la captura no borra el sistema. Por cada nombre que cae, otro sube en silencio. Los años siguientes se sienten como una resaca nacional. Cali pierde su brillo. Los hoteles de lujo se vacían. Los clubes cierran. Las fiestas se apagan. Los dólares que mantenían la ciudad flotando desaparecen de un día para otro. Los negocios legales que dependían del dinero ilegal se desploman. Los barrios altos sienten el mismo vacío que los bajos. Una sensación de pérdida sin duelo. En las noticias internacionales, Colombia aparece como un país que ha derrotado a los carteles. Pero en las calles la gente sabe que solo cambió la forma del monstruo. Lo que era organización se fragmenta. Surgen pequeñas redes, más violentas, más impredecibles. La cabeza fue cortada, pero el cuerpo sigue vivo. En los laboratorios clandestinos del Pacífico, los químicos siguen mezclando pasta base. En las selvas, los hombres cargan bidones de gasolina. En los pueblos, los niños aprenden a distinguir el sonido de un helicóptero del de un avión civil. En las fronteras, el negocio se mueve hacia México. Los nuevos intermediarios aprenden rápido. Los narcos colombianos enseñan el arte del transporte. Los mexicanos perfeccionan el arte del control territorial. Es el relevo generacional del crimen. Cali, que una vez fue capital del dinero, se convierte en advertencia. Una ciudad que soñó con limpiar su imagen y terminó siendo espejo del mundo. Por las noches, la brisa del valle sopla entre los árboles del río Cauca. En las colinas donde alguna vez se escondieron mansiones, solo quedan ruinas cubiertas de maleza. La gente cuenta historias sobre túneles secretos, sobre fiestas interminables, sobre fantasmas de hombres que creyeron que podían comprar la eternidad. Los viejos dicen que a veces,
Cuando el viento cambia, se oye el rugido lejano de los motores de las avionetas. Tal vez sea cierto. Tal vez la historia nunca terminó. Tal vez el polvo sigue volando, invisible como una lección que nadie quiere aprender. La ciudad de los 90 respira con prisa. En las avenidas de Nueva York, las luces de neón parpadean sobre escaparates llenos de lujo, relojes, perfumes y pantallas. Todo parece brillar, pero bajo ese resplandor vive un ritmo más oscuro. El polvo blanco que alguna vez viajó en valijas diplomáticas ahora circula en bolsas de plástico, se intercambia en callejones, en baños, en esquinas. No tiene glamour, no tiene ciencia, solo urgencia. El siglo termina donde comenzó, con seres humanos buscando alivio, solo que esta vez el alivio se ha vuelto ruina. En el Bronx, las sirenas suenan toda la noche. Los edificios de ladrillo están cubiertos de grafitis que hablan de amor, rabia y hambre. En los parques, los jóvenes fuman crack, una versión barata y letal de la cocaína que se consume en pipas improvisadas. El sonido del fuego encendiendo la piedra se mezcla con risas y gritos. La euforia dura segundos pero deja un vacío inmenso. Las calles están llenas de sombras que se mueven rápido como si el tiempo no tuviera dirección. Lo que en los 80 fue símbolo de éxito en los 90 se convierte en condena. El polvo antes escondido en mansiones ahora habita los callejones. Su aroma no huele a triunfo sino a desesperación. Las estadísticas crecen como maleza. La violencia urbana alcanza récords. Las familias se fragmentan. Los hospitales se llenan de cuerpos flacos. Los niños aprenden a correr antes que a dormir. En las escuelas, los maestros enseñan con la puerta cerrada por miedo. Los noticieros hablan de una epidemia. Los políticos declaran otra guerra contra las drogas, esta vez más ruidosa, más costosa. Pero en los barrios donde la guerra se libra, los soldados no visten uniforme, sino pobreza. Cada redada se parece a la anterior, gritos, esposas, cámaras, silencio. La droga es el enemigo visible, pero el verdadero enemigo sigue siendo invisible. La desigualdad, el abandono, la desesperanza. El polvo blanco es solo el síntoma de algo más profundo que no se cura con leyes. A pesar de la devastación, la cultura sigue respirando. En los clubes de Harlem y Los Ángeles, el hip hop convierte la rabia en ritmo. Los MCs cuentan lo que ven, lo que pierden, lo que sueñan. Hablan del crack, de las redadas, de las madres que esperan en la ventana. Su voz se vuelve crónica y resistencia. La música transforma el dolor en memoria, la adicción en advertencia. En las portadas de los discos, los rostros miran de frente al sistema que los criminaliza y los olvida. Es el eco contemporáneo de las montañas donde todo comenzó, un pueblo que transforma la supervivencia en arte. Mientras tanto, el negocio se adapta. Los carteles caen, pero surgen nuevos intermediarios. Las rutas cambian, los métodos se perfeccionan. La globalización convierte la cocaína en un producto más del mercado mundial. En Europa, se vende en fiestas exclusivas. En África, se transporta en barcos de pesca. En Asia se negocia por aplicaciones cifradas. La cadena es infinita. Cada año, las agencias confiscan toneladas, y sin embargo el flujo nunca se detiene, porque la cocaína no es solo un polvo. Es una metáfora de la era moderna: velocidad, exceso, deseo, un espejismo que promete intensidad y termina devorando el tiempo. En Sudamérica, los campos siguen verdes. Los campesinos continúan masticando hojas para soportar la altura, para resistir el hambre. Los gobiernos hablan de erradicación, de desarrollo alternativo, pero en las montañas la vida se mide en cosechas, no en discursos. En las chozas de adobe, las abuelas siguen secando hojas al sol. Los niños soplan ofrendas al viento. Ellos no conocen la palabra narcotráfico. Para ellos, la coca sigue siendo sagrada. En cada hoja ven alimento, historia, herencia. El mismo arbusto que alimenta el crimen global
sigue sosteniendo la vida local, dos mundos unidos por la misma raíz y separados por siglos de malentendidos. Con el cambio de siglo, el polvo se vuelve más puro, más caro, más silencioso. En los clubes de Londres y Berlín, se esnifa sobre mesas de cristal. En los despachos corporativos, se usa para soportar jornadas infinitas. La adicción cambia de rostro, ya no es marginal, es profesional. Ejecutivos, artistas, atletas, políticos. Todos buscan el mismo impulso. La sociedad celebra la productividad sin descanso, la juventud sin pausa, la energía infinita. Nadie quiere reconocer que la cocaína es el combustible de un mundo que no sabe detenerse. Las luces de neón del nuevo milenio no iluminan templos ni laboratorios, sino oficinas abiertas las 24 horas. Los gobiernos siguen declarando victorias. Los titulares anuncian decomisos récord, pero la sustancia sigue cruzando mares y montañas. En la frontera entre México y Estados Unidos, túneles iluminados con bombillas transportan toneladas cada mes. En los aeropuertos, las mulas cargan cápsulas en el estómago, arriesgando la vida por un pago que nunca será justo. En las grandes ciudades, los consumidores pagan precios que podrían alimentar pueblos enteros. El polvo viaja desde las manos callosas de un campesino andino hasta las uñas cuidadas de un banquero europeo. Es un trayecto que resume toda la desigualdad del mundo moderno. Y aún así, cada noche, en algún rincón de los Andes, alguien ofrece 3 hojas a la Pachamama, como lo hicieron sus ancestros. No hay lujo ni culpa, solo gratitud. La coca sigue siendo puente entre el cuerpo y la tierra, entre el esfuerzo y la fe. Su espíritu no pertenece a ningún cartel, ni a ninguna ley, es anterior a la ambición humana, y sobrevivirá a ella. Tal vez, cuando todo esto se olvide, la hoja volverá a ser solo hoja, verde, amarga y pura. El viento baja de las montañas y recorre los valles donde comenzó todo. Las ciudades duermen, los mercados cierran, los laboratorios se apagan. El polvo, agotado, se asienta. Queda el silencio, un silencio que huele a historia y a cansancio. Y en ese silencio, la humanidad parece recordar que ninguna sustancia puede llenar el vacío que deja la pérdida del equilibrio. La cocaína fue espejo, fue promesa, fue maldición, pero su historia también es la nuestra, la de una especie que para huir del dolor inventa caminos que la devuelven al mismo punto. Y así, con el último eco de un tambor lejano y la respiración lenta de un mundo que al fin se detiene, terminamos esta larga vigilia. Recuerda, cada polvo, cada mito, cada caída nace de una búsqueda de alivio. Pero no todo lo que alivia sana, no todo lo que brilla ilumina. A veces, las hojas más humildes esconden la sabiduría que los imperios olvidan. Y esa es la historia de cómo la humanidad transformó una hoja sagrada en un polvo que corrompió dinastías. Y así resistieron, no por fuerza, sino por ritmo, cuidado y un ingenio silencioso, como una vela que se apaga.